40 стаг лаьцна хилла Нохчийчохь дӀабаханчу баттахь кегийрхой бойуш бохам хиллачул тӀаьхьа Устрада-ГӀалахь, хаам бо Кавказ.Реалиино. Карарчу хенахь уьш берриш дӀахецна. Болчу хаамца нах лаьцна хилла меттигерчу полицин декъан хьаькамо Катаев Аюба омар а делла. Кавказ.Реалиин хьостано дийцарехь, Устрада-ГӀалахь лаьцна хиллачу нахана ницкъ бина бакъонца йоцучу герзахойн тобанан декъашхой хилар даре де бохуш. Цул сов, иттаннаш нах чохь бахкош хилла масийтта стаг бен чу талуш воцчу камерина. Хилларг бахьана долуш даржах вохийна Катаев. Цуьнан метта хӀоттийна полицин подполковник Алханов Артур. Иза ву чоьхьарчу гӀуллакхийн министран Алханов Русланан кӀант. Веданарчу 90 сов вахархочо кехат яздина Оьрсийчоьнан президенте Путин Владимире, шайн юьртахочун Хасаев Мовсаран бакъонаш ларъян накъосталла дар доьхуш, яздо «Кавказский узело». Талламхоша и жима стаг бехке веш ву Екатеринбургера гӀалара вахархо вер. Кехатан авторша чӀагӀдарехь, Хасаев цкъа а хилла вац цу гӀалахь. Нохчийчохь ТӀехьа-Мартан кӀоштан кхело хан тоьхна хьалха а набахтехь хиллачу меттигерчу вахархочун Дениев СаӀидан. И стаг бехке лаьрра талор дарна. Кху шеран чиллан баттахь Дениев нехан хӀусам чуваьлла хилла Серноводскехь. Спортехь лелочу тапчанца кхерам а тесна, ахча даккха гӀоьртина иза цу хӀусамехь. И зулам дарна Дениев колоне хьажийна луьрачу хьелашкахь 7 шой 2 бутт баккха. Соьлжа-ГӀалахь автобус дӀасалеларан мехаш хьалабевлла. ХӀинца дуьйна дӀа жимачу автобуса тӀехь дӀасавоьдург доккху 2002 сом. Хьалха цуьнан мах бара 17 сом. Йоккхачу автобусаш тӀехь дӀасалеларан мах бу 2000 хьалха хиллачу 15 соьман метта. Нохчийчуьрчу транспортан министро Черхигов Рамзана дийцарехь, мехаш хьалабовларан бахьана ду бензин, солярка, газ язъялар.